Utenga opita kuzipani zonse zosusa muno Malawi. Undu utenga wa ulere zili ndinu muutenge kapena musautenge. Koma ndikupangira kuti pamawa izakhale reference point yondikumbukira kuti ndidanena. Palibe munthu amene amapita standard 2 asanakhonze standard 1. Palibe munthu amapita form 4 asanakhonze form 3. Ndi chifukwa chake kumakhala mayeso. Izi akunena ameki wamkulu wameki kunena kuti azaganizira masiku ena oti awonjezere poganizira ndi madandaulo anu amene mwadandaula inu ngati azipani zosusa kuti kalembera wa mu phase 1 sanayende bwino nde akuti avomera kuti sanayende bwino ndipo azaganizirako kuti azachita extend kapena azakupasani masiku ena mukalolera zimenezi ndiye kuti mwapereka blank check. Tikamakuuzani kuti ziko li akuyendesa ndi mamafia musamaone ngati timangonena kapena kuti ndajachamba ndi manena izi chifukwa zimachoka mkati momo muziwe kuti kuli maplani woopsa kwambiri. Inu mudapita kukapangisa press conference ncholinga kuti nzimayi amene asiye udindo wake maloma kuti asiye udindo wake anakakuyankhani ndi aboma mneneri wa boma ndi amene anakayankha mawu kapena kalata yopita kwa wamkulu wa meki. Mudziwe kunena kuti pansi panopo pali zochitika zambiri zimene inu simukuziziwa. Inu mudapempha zambiri mbiri zonena kuti zichitike mu phase 1. Mudziwe kuti mukangolola kunena kuti phase 2 iyambe musanachite resolve zovuta za mu phase 1. Mudziwe kuti zimene zizi ndiye kuti mwalolera kunena kuti chisankho chili bwino kapena kuti kalembera ali bwino. Munthu okuba suma muyang'anira akuba kena kundendi kumaza pita ku polisi siku lina kumanya kuti unampeza akuba last week. Ngakhale ku polisiko akakufusa kuti ngati unampeza akuba last week bwanji suna mugwire. Ndafuna ndikuuza kuti pambali ya malamulo tikasatira malamulo ngati chinthu sichili bwino muchikuyenera kuti chiyimisidwe nthawi yomweyo. Kunja kuno kuli ndalama za ulere zimene zikuyenda ngakhale kwa anthu osiyana including ma analyst. Palibe amene angabwere atalandira ndalama ndikukavomerezana nanu kunena kuti zinthu zili bwino kapena sizili bwino ayi chifukwa adzakhala kuti yeye walandira ndalama. Maishu okhuzana ndi chisankho mwachitiretu resolve padakali pano ngati kuli extension ichitikiretu musanapite mu phase 2. Ndafuna ndikuuze kunena kuti akuluakulu akumeki komanso aku NRB anatumiza mauthenga kwa anthu awo amene akupanga za NRB malo osiyana zakalembera kunena kuti akamulemba munthu kuti amene iye akufuna chanzika pamene akupita kumeki kuti akalembese akumamuuza kunena kuti nambala yako si kuchita apiye. Undu uthenga umene unachokera kwa akuluakulu ameki NRB komanso MCP ndicho linga kuti aoneke ngati sakunyoza malamulo a koti amene analamula kunena kuti aliyense amene alibe chanzika azipita azikalembesa malo amene sopali amekipo. Koma ziwani kunena kuti anthu ambiri ochokera madera osiyana kunkotakota Salima Mulanje Unzuzu ndi malo onse osiyana akuyimba mafoni kudandaula kunena kuti akalembesa chanzika chija malamo kuti akapite mu system ya meki sakupeza mu ujene yawo akunena kuti si kuchita apiye. Izi ndi zina mwa izo zimene zikuchitika madera osiyana ndipo tikunena panopa akuluakulu a MCP akuchita kunyamula ana ndi ana omwe mmalole kupita nawo malo akalembera magalimoto atavaka makaka awo a chipani cha MCP. Izi ndi nkhani zina zomvesa chisoni ndipo ndikufuna ndikuuzeni kunena kuti amalawi mukuyenera musamale padakali pano akuluakulu a MCP ena kumpoto makamaka kumzuzu akuoneka kapena aonedwa akugula zimene anthu alembesera kumeki zija zovotera kapepala kaja akukagula kamene kajako ena akugulisa 5,000 ena ochenjera akuagulisa 200,000. Amalawi ndife anthu omvesa chisoni kwambiri. Ndalama izatipesa zoona inu mukugulisa ufulu wanu wa 5 years ndi 5,000 zoona mavuto mmene yalili Malawi muno amalawi zoona mwafika size yokagulisa ndithu chovotera chanu ndi 5,000 mmene mukulirira amalawi mmene dziko lilili inuyo mungalolere ndithu kumakagulisa chokavotera chanu ndi 5,000. Munayenera muzimvere chisoni komanso mumvere chisoni ana anu ndi mmene ziko likuyendera. Sindikumvesa ndipo sinaye khulupirire ndikumva ndikulandira mafoni kunena kuti anthu ena makamaka azimayi kumzuzu akupita ndikumaka kumana ndi akuluakulu a MCP kumakagulisa ndithu chovotera chawo ndi 5,000. Zana anthu amenyana kunzuzu pakana wina kupita kuchipatala. Tikunena pano analiso akugula zulo pa Nzuzu Stadium koma pamaso pa apolisi akuona palibe action imene akutenga. Ndiye izi mukonza kuona kuti ngati inuyo a opposition simugwirizana ngati mulolere kuti phase 2 iyambe musanachite resolve zovuta za mu phase 1 muziwe kuti inu mwathera pompo kuli bwino mukasanzike kuti mwinaso chisankho chisimu kuchifuna. Pano tikunena pano pa ma monitors a MCP
ambiri ali ndi za nzika makhadi acha nzika ambiri mbiri chifukwa agwirizana kunena kuti pamene munthu wabwera kuti azalembese ngati zina lake silikuoneka akungomupancha ndi makhadi amenewo muziwiretu kuti pamenepo munthuyo wavoteratu oti amene akugulisa zawo zovotera zochokera kumeki akumavoteratu amene akuloweratu mu system ndipo ndikufuna ndipereke warning kwa inuyo wamkulu wa meki komanso wa NRB kunena kuti Malawi is bigger than you. Amalawi tu amangooneka ofasa koma akafuna kuti siku limenelo anyunomuke Amalawi amanyunomuka. Musaone ngati Amalawi ndi zisiru mukatenga zisankho izi ndikukhala kuti ndi zachipani cha MCP osakhala zaziko siku lake ndi limodzi muzandikumbukira. Muziwiretu Amalawi kunena kuti MCP yayamba kampeni ndipo yayamba kampeni mu system kapena kalendala ya kampeni isanayambe koma zimene zikuchitika ndi President Lazarus Chakwera zikuchita kuoneseratu kuti kampeni iyo ayiyamba ndipo akupanga china chilichonse chotheka ndi cholinga kuti aonesese kuti zisankho zimene zizi azibere nditu. Ndafuna ndikuwuzeni inu Amalawi mukhale otchera maso anu musegule maso anu panopa boma latulusa anthu oopsa kupita m'mizimu kumakapanga cha nzika kumakagula cha nzika ena akuchita kugula ena apanga maprogramu okha ngati akupereka fetereza komanso maneti ndipo akafika mizimu ngati kuna ncholi akumanena kuti tiyeni tizipita kwa mfumu koma mbwerese cha nzika chanu mukalandire neti akafika kumene kujako akumakopera nambala ya cha nzika ija kuti munthu ulandire neti koma inu zoona Amalawi mwafika pogulisa ufulu wanu kukagulisa cha nzika chanu ndikukapereka nambala ya cha nzika chanu yeti mukuziwa kuti chimene chino chofunikira chifukwa cha neti. Kodi ife ndi mtundu olozedwa ndi mtundu wa anthu anje. Amalawi ndife anthu osusuka kwambiri mukaona ndalama zimene akulandira anthu ndikuchita exchange ndi chanzika komanso chovotera ndi ndalama yocheperatu kusonyeza kuti ngati ili 5000 ndiye kuti pa chaka mukulandira 1000 chaka chinacho 1000 pakana 5 years 5000 tinayenera tizimvere chisoni kwambiri. Choncho inu wa opposition mukapitiriza kugona ndafuna ndikuwuzeni kuti na kuti uje ni phase 1 ikuthamawa ndipo ngati mulolere kuti phase 2 iyambe muziwe kuti imeneyo ndi shauri yanu. Ndipo Amalawi inuyo ndikupempheni Amalawi kunia kuti konse kumene muli musalolere kugulisa chanzika chanu musalolere kupereka chanzika chanu musalolere kupereka kapepala kamene akukupasani ameke kuti muzavote muziwe kuti pamene po mukangolola kupereka chinthu chimenecho mwavota kale. Iyi ndi system ya systematic kapena tinene choncho systematic ndi system imene ngakhale ku America Trump akulephera kumuvotera machini kapena system ikuvotera munthu mmodzi basi waboma. Iyi ndi system yoopsa kwambiri imene zisankho ku Malawi kuno sizizaenda bwino. Ndikupempheni azimayi umphawi inde ulipo koma musamalire sogolo la ana anu. Kodi tu zisankho zikubwera zisizathu zisankho zikubwera zindi za ana athu ndi ana awo ngati sitipanga chisankho chabwino chokuti boma ili litulukenso mukalowe anthu ena muziwe kuti ichi ndi chiyambi cha mavuto. Panopa ali busy kukonzekera kubera zisankho panopa anali ku meeting yawo imene akonzekera kuti azipha anthu. Ndafuna ndikuchenjezeni inu Kalindo kumene muliko muchisamale kwambiri ku 44 ko mukamaenda kumene kukwasegulidwa agalu anali ni meeting ku area 43 ko kukuchitani target inuyo kuti akuombereni akupangeni chipongwe. Ndiponso pali akulu ena a DPP amene angidwa earmarked ndi ena a opposition ngati chipani cha Ford UDF kumene eno anthu apitira akasiye mfuti mmakomo mwanu akazikwirire pa mageti kapena mumpanda zimene kusogoloka ke kwanza pita a polisi akanene kuti mwapezeka ndi mfuti ndicho linga kuti inu musapeze mpata woyimirira. Choncho inu Kalindo musamale kumene muli chifukwa meeting imene inali ku area 43 ku Tale Center kumene afuna azabereko masankho awo ndi ya inuyo. Izi ndikungodena chilungamo ndipo musamale ngati mmaenda mkwaka umakopansi musamale akufuna akupangeni chipongwe IMCP wina amene ukuyenera usamalire moyo wako ndiwe namiwa akuti waapangisa manyazi ndiye usamale namiwa usamangoenda chisawawa. You need to guard yourself. Anthu awawa are ready to shed blood. Ndafuna ndikuchenjezeni inu nonse Kalindo komanso achimwene chenamiwa kunena kuti anthu awawa akuti mwayalusa powakanira commission of inquiry yawo imene ikuoneka kuti anthu akana achita dictate kale zokambira nazo ndi report akuziwa zimene zili zizatuluke. Tinanena tu ife mbuyo kunena kuti commission of inquiry iyi ndiyo ngofuna ya cover up ananenapo ena ngati antanyiwa. Ndikufuna Amalawi muchenjere kwambiri osalola manyaka amene wakuti apitirire ndi chifukwa chake uzakaona mwana kapena nkute kapena mwana wako olugalu wako akukuluma uziwe kuti zinthu sizili bwino. Akulu oto anali kusalima kungozi uko
salima uku tikamachoka kuntakataka pangozi trading center alephera nsonkhano pamene anthu kuwatukwana mukanakhala anzeru inu a mcp mukanapita ku drawing board mukazifunse kuti kodi chikuchitika ndi chani, kodi anthu athu akutikana chifukwa chani? Tiona zinthu zimene sitinazione, amalawi muona zinthu. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza village, tiye mabuka, box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.